Daluyon. Napalabas, nagdanag ni Loretta bayat ti kaadana iti ICU. Gaputakilat ang nagsardeng ti panagpitik ti puso ni Andro akabsat na. Dagos nga rod ang nagpaarayat kadag iti doktor ti balasang. Iti sabali abangir, babaan iti panagtitinulong dagiti agkakalugaran na ipatakder metlangen ti pagnaidan da Nana Iska. Isu apimanaw dan iti bodega da Nana Marcela. Anagpaknyanda iti kalabas. Gapo iti pan nakauram ti kalapawda. Kabayatan na, leplepas ni Tata Mindo ang nagbalsig iti pagsungrod. Tapno at damaramat da. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Naisimpakon na gito'y nabalsig ko pagsungrod. Kapag isulaunay, tamang no adan to pakasapuran mi kadagito. Nang runa no ada maangay apadaya dito'y lugar may. Nasaysaya atan ti kastoy. Tada nakasagana. Mindaw! Mindo lakay! Ay, Mindaw! Ay! Mapay. Apay kasta tilang ang mga masidag kanya. Anyat napasamak. Ay, dakes Mindaw. Talagang adadakes ang napasamak. Anya na itadakas ang napasamak, Marcela. Nangag ko iti damag iti radyo. Kun iti TV. Ang naisagmak ni Senyor Ismael iti lugar nga ayan na ita. Anya, naisagmak ko nam. Kasano ang naisagmak? Anya tinapasamak. Sigun iti damag. Adda napasamak ang nadara-arangat. Inkwentro. Kat maysa ni Senyor Ismael kadagiti napapatay. Diyos ko. Diyak unay naawatan no anya talaga tinapasamak. Taapay nga adda inkwentro. Ngam ti masigurado. Nangagkutinagan ni Senyor Ismael amaysa kadagiti napapatay. Anya nga min tinapasamak, Vanessa? Diyak amo, Loretta. Basta day mawag kanya ka pulis. Kat impaka muna ti may papan itinapasamak ka ni Papa. Diyos ko. Kat, anya ti panggap mo ita? Mapaanak iti day diya lugar. Naskan amamwak no anya talaga tinapasamak. Agmay-may saka, amapan? Uwan, Loretta. Naskan amapanak. Ngam iti kasta akasasahad mo. Amang ano anya ti mapasamak kan ka. Makaamuditan. Basta mapanak. Vanessa! Ha? Vanessa? Loretta! Vanessa! Manuel, naimbagdada ka. Nangag ko iti damag tinapasamak ka ni Senyor Ismael. Wan nga rod. Jack makaduan ni Vanessa amapan ijay. Tamumat nga dapay lang dito ospital ni Manong Andrew. Isa pa nga si Manuel. Kuyogam ko man ni Vanessa. Day dati makagapaw, no apay nga imaya kadagaws. Siya kung ti makaamukan ni Vanessa. Anya nga ta tinapasamak, Marcela. Apay akas di mo tinadamag tayo. Ay, diyak amo solidad. Tauray da kami kinimindo. Talaga amas daaw kami mutlaeng. Ay, maamuan tayon to apaman ang makasubli ni Manuel nga anak ko. Ha? Apay ni Manuel? Napanijayan da Vanessa. Sigurado ka no amariribukan itadayjay. Saan mo't amaandigay ni Loretta Tanda pa'y lang iji ospital ti kabsat na. Ay, wan nga rod. Ay, unay ang kabsat. Anya ka din dagito'y amapaspasamak ita dito'y lugar tayo. Nakiruitan dagiti pagteng dito'y. Ay, naku namon, Marcela. Ni Vanessa ita ti pampanunutak. Kan anya lang atan ti makuna ni Clareng. Ha? Sigurado anak la at damot itikas di adamag may papankin ni Senyor. Ay, uwan kabsat Marcela. Inak nga rudan tanalagip ko nga adapay gayam naskan nga aramidak. Ay sige kabsat solidad. Aganad ka. Tatan, adda ka din damag may papankin ni Senyor Ismael. Ay awan pa'y anak ko. Aging gaita. Ti pailang amumi kadagiti kalugaran tayaw. Ket pimusay ni Senyor Ismael iti inkwentro ang napasamak iti napanan na lugar. May isa burbur tiya dayta. Saan ka di?
Anyat kayat mo asawain. Anya aborbor siya ti bagbagam. Tinapasamak, tatang. Ah, Pimusay ni senyor iti enkwentro, saan ka di? Dayta tinipatangatang adamag. wen anak ka. Dayta ti borborcha, tatang. Apay ana pa enkwentro ni senyor. Anya ti makagapo. Ha? No napaengkwentro ni senyor Ismael. Kayat asawin dayta. Agar aramat iti igam. Pasig adi igam dagiti adda iti pagminasan. Saan ka di? Kastamot ng dagiti lalaki ang nakita tayo ngagdakdakiwas dito lugar tayo. Isu ako nakaborbor siya tikas diyan na pasamag kin ni Senyor Ismael. Vanessa, at datan dito'y morgue dito'y lugar na pananta. Kung na dyan nakasarita ta, dayta ka no nabalkot iti puraw nga ulos, ti amam. Manuel, aglulok na kiti tumong ko. Kasla jak kabaalan nga ilokais ti ulas ana iyambong iti da itabang kay. Ala, agigam ka kanyak. Siya kung ti mangilukayis iti ulos. Pangasim, Manuel. Sige. Diyos ko! Vanessa, ti amam ngagpaiso dayta. Ni Senyor Ismael. Nayakaran diti pribado asilid diti ospital ni Manong Andrew. Kamaudyanan na. Nalasat nan ti paggad. Iso na lang tako na ti doktor asaan pa'y laang makasarita. Nga uray nga agsubling ti puot na. Da Vanessa kan Manuel. Kumusta da nga tan? Anya nga tan tinapasamak iti napananda. Jack man lang nakuyog ni Vanessa. Nairan-ranamot ngamin nga adda pa'y lang dito ospital ni Manong Andrew. Kasapulan nak itatigayam ko. Ngam Jack man lang na andingay. Naimbaglakit din, tada ni Manuel anang kuyog kan kuana. Amok asaan abaybayan ni Manuel tigayam ko. Sigurado asaan amaan ano ni Vanessa. Ha? Nagkuti ni Manong Andrew. Amangan no makariing ti kabsat ko kat mabisin. Asikaswak ni Manong. Napatagsakit dito umay mo ipadamag kanyak asolidad. Helen, natayon ni Senyor Ismael. Kaano pa'y? Anyat na pasamak, solidad. Itay laang bigat anaamuan may babaen iti damag iti radyo. Kastagayam. Nagpulumot laangan dayjay at tao. Ha? Anya ti kayat mo asawaan, Helen? Solidad. Naisalaysay kon kan kati amin. Saanan anas kan adamagam kanyak. No anya ti kayat ko asawan. Helen, Ngam pangaasim ko ma. Tungpalam ti karim nga ilimod mo pa'y laang ti maipapan iti amin nga imbagakkan ka. mangnamnama ka, Helen. Mapagtalkanak. Manuel, anya talaga tinapasamak. Apay ang napapatay ni Senyor. Loretta, medyo komplikado. Isalaysay kong tulangan kan kapama na makasangpat kami dita lugar tayo. Manuel, Iyawid min ti bangkay ni Senyor. Imawag aklaan. Gapot at na napatag may pakaamukan ka. anya dayta? Loretta, karaman kadagiti napapatay iti napasamak na enkwentro. Ti driver bodyguard ti kapsat mo. Asino a driver bodyguard?
Diyak nagan iti Dudoy. Anya? Kinakot no na. Diyak am mo day jay. Nung imbaga lang ni Vanessa, kalpasan akin na sarita dagiti polis. Kunana kanya ka driver bodyguard kano ni Andrew diyak nagan iti Dudoy. Akaraman mo't lang ang napapatay. Diyos ko. Talaga nagwarasan iti entero a probinsya tinapagteng ni Senyor Ismael. Mindo, kaano nga tama kasangpot da Manuel kan Vanessa? Anapan ijay lugar ang nakapasamakan tikas jay apagteng. Awan pa iti makaamaw, Marcela. Awagak ko man ni Manuel. Ngem napanunot ko nga mga numakumikom da ijay ka ni Vanessa. Mindo, Ay, kaasimot ni Vanessa. Ulilan na demang. Gaputa saan tayo mo't nga mo no asino ti inana. naimbag ko nam ata dapay ni Claring ayayan nga iso tinang padakkel kan ko na. At dalatakad kaduana. Sa bagay matkit diya. Ang dumalata. No adapay dadakkel mau. Sa balilata ti kasta akasasaad, Marcela. Vanessa, itay pa asangit ka asangit. Gusto ko man. Diyak labalapdan ti bakik, Manuel. Diyak maaklon ti napasamak. Diyak pulos ni namnama da itoy. Vanessa, Apay anak irangat ti amak. Iti anya aga po. Kanti may sapoy apakaburburtsaak. Iso ti imbaga di pulis anak isarita kanyak. Nga agduma a grupo ti nakaikap panganda papa. Kani Dudoy a driver bodyguard ni Andrew. among Vanessa. Itay pa'y matla nga pampanunutok ti may papan iti day tabanag. Talaga ang maburburtsa anak Manuel. Mariribo ka nak. Diyak amunoan niya ti rumbang a panunutag. Manong Andrew, anya ti kayat mo? Mabisin ka kadi? Kayat mo ti mangan? Ha? Nagwingiwing ka mat. Anya nga ro ti kayat mo? Ni, saan ka amawatan, Manong? Mabit lang, ha? Ayabak ti doktor. Taamangan mo't no at da marikriknam asakit. Mabit lang, Manong Andrew. Apay no awagan tayo lang ni Manuel. Tapno maamuan tayo. No anyan ti mapaspasamak kadakwada iti napananda lugar. Saan, tatang? Amangan numakadlaw ni Vanessa. Ammo yung ada kayo pay laeng kada Manuel ti makaammo iti may papan kanyak. Noon niya te kunam. Siya klangan ti umawag. Kasayaatan siguro no baybayan tayo pay laeng, tatang. Sa nabali, tamaamuan tayong tumot laeng ti amin. Apaman ang makasangpet dan ti lugar tayo. Nalangarod anak kao. Kasta lang ti aramidin tayaw. Adalim mabasalugan, tatang. Inakman amuan no asinaw. Dito'y kalaang silit mo anak kao. No kunam atilugan ni Vanessa Chilimabas. Simbangpet da nga roden ka ni Manuel. Sigurado, Mindo. Amangan no napan na intulod ni Manuel. Tikit di bagam. Amangan no nila ang Manuel tinangaramat itilugan ni Vanessa. Amangan no nagawid labi 8. Imposible nga min na makamaniho ni Vanessa. Kas jay tinapasamak iti amana. Ha? Un nga agpaysoan niya. Ay, nay, isunsamanan day ta sumungan. Nay, ni Manuel nga agpaiso tinang maniho itilugan ni Vanessa. No kasta nga rod, talaga asimmang putdan. Na isang putdangatan ti bangkay ni Senyor Ismael. Day tatirumbag nga amuan tayaw, Marcela. Awan gayam ni Mindo diti balayo, kabsat. Wan, solidad. Gaputa itay nasiputan min ni Manuel nga anak mo. Rimwar moten ni Mindo.
Tamapan na amon no sa dino ti pakalamayan ni senyor. At dapay la kano ije punirarya ije ili ti bangkay ni Senyor Ismael. Ngam ije sa kano mansyon ti pakaimasayagan na. Kastamot ti kunan ni Manuel itay nagawed. Anyan, kabsat. Awan apulos ti uray may sa kadatayo ang nakasakbay iti kasjay ang napasamak kin ni senyor. Naku namon, taas ino ngamin ti mangipagarop, ang mapasamak ti kasjay iti maysa, kadagiti ka-impluensya an atao, dito'y probinsya tayo. Papa, jak laing pagarop ang mapasamak kan katikastoy. Jak ninamnama apulos. Amok nga do ti santa nagkinawatan. Ngamjak maklon da ito yan napasamakin ka. Vanessa, Loretta, imaya kadagos ditoy. Apaman anamwak ka ni Manuel nga adan ditoy ti bangkay ni Senyor Ismael. Amok noan niya ti pagdaldalanam ita, Vanessa. Hingam kayat ko ama amuam. Adaak lang dito'y agayam mo. ibagaman kanyak, Loretta. Kaya't ko nga ipudnom kanyak. Ti anya? Anya ti araramidan ti tao ni Andrew. Iti lugar a nakatayan ti amak. Vanessa? Anya ti pagbanagan ti panagsarita dagiti aggayem a Loretta ken Vanessa. Di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Daluyon. Daluyon. Napalabas, kabayatan ti panagbalbalsig ni Lakay Mindo. Naklat daytoy iti impadamag ni Marcela. Anapapatay iti enkwentro ni Senyor Ismael. Agpada dagiti agasawa amasmas daw iti napasamak. Iti sabali a bangir, nagturong adagos ni Manuel iti Ayanda Vanessa. Ket ison tinangkuyog iti balasang anapan iti lugar. Anakapasamakan ti enkwentro. Tapnupen kenda. Nupudno ang napapatay ni Senyor Ismael. Kayarigan na ang nagtupak ti langit ken ni Vanessa. Apaman ang nakita na ti bangkay ti amana. Apaman ang nakasangpet ni Vanessa iti lugar da. Sinara kadagos ni Loretta ti gayem na. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti nobela tayo ang napaulwan. Daluyon! Vanessa? Loretta, Imaya kadagos ditoy. Apaman anamwak ka ni Manuel nga adan dito iti bangkay ni Senyor Ismael. Amok na anya ti pagdaldalanam ita, Vanessa. Ngam kayat ko amaamuam. Adak lang dito ay agayam mo. Loretta, ibagaman kanyak. Kaya't ko nga ipudnom kanyak. Ti anya? Anya ti araramidan ti tao ni Andrew iti lugar a nakatayan ti amak. Vanessa? Rumrumor iti investigasyon dagiti pulis. Grupo a nakaikapang anday jay adudoy ti nakainkwentro ni Papa. Agpadada na papatay iti napasamak ka inkwentro. Anya? Iso pang asim. Ibagam kanyak no anya ti amom. Apay nga day ti day a lugar ti bodyguard ti kabsat mo. Apay pinatay na ti ama. Vanessa, awan ti amo iti bagbagam. Tsak amo no anya dagiti araramidan ti kapsat ko. Kasmut kan ka. Saan mo nga amo dagiti araramidan ni Senyor? Iso apang nga asim ko ma. Di nakpagatapan nga adaan mo. Madyan na kuma, Vanessa. Agpada talang iti sitwasyon. Agpada ta asaan ta nga amo no anya ti araramidan da. Iso apang nga asim ko matapat yan, nak. Pang nga asim.
No nakasubli kaya man da Manuel kan Vanessa dito lugar tayo. Sigurado nga rod niya damutan dito iti bangkay ni Senyor Ismael. Kasta ti imbaga ni Manuel ken ni Soledad nga inana, anak ko. Maimasayag ka no ijay mansyon ti bangkay ni Senyor Ismael. Anya tinapasamak, nanang. Apay ang napapatay iti enkwentro ni Senyor Ismael. Sigun itinasao kanyak ni Soledad, ang naibagamot kan kuana ni Manuel. Nakainkwentro kano ni Senyor ti grupo ang nakaibilangan ti bodyguard ni Andro. Anya? Kasta tinasao ni Soledad kanyak, itay nagsarita kami. No grupo ti bodyguard ni Andro tinakainkwentro ni Senyor Ismael. Nalawag nga rod niyag kalaban da. Mateo, anak. Ngam apay niyag kalaban da. Idinto tag kasosyo da iti amin ang negosyo. Dakkel a borbor tiya da iti anapasamak, nanang. Iso anas ken amaamuan tayo. No anya talaga tinapasamak iti lugar anapanan ni Senyor Ismael. Maawatam ko man ni Vanessa. Buo nga lang iti sakit tinagam na dayjay. Gapoy tinapasamak itama na. Di nagpagdanagan, Manuel. Maawatag tigayam ko. Kan maysa, naglinawag kami sakbay a pinanawak. Loretta, Do panunutan ana imbag. Agpada kami lang iti pagdaldalanan. Naira na lang asi bibyak ti kabsat ko. Kat pimusay ni Senyor Ismael. Loretta, mamati ka malawlawagan ti amin ang mapaspasamak ita. Amok, may sapulan tayo iti sungbat dagiti saludsod tayo ita. Kastamot tinamnamaak, Manuel. Sige ha. Agsubli ako ni ospital. Makaamu ka pa'y lakumakan ni Vanessa. Saan mo abay-bayan? No kasta, addan ije mansyon ti bangkay ni Ismael. Wan, Helen. Mismo an Emmanuel nga anak ko tinangibaga kanyak. Kinuyog na ngamin ni Vanessa ang iyawid iti bangkay ni Senyor. Kayat ko kumaatan-awan ti bangkay na. Kayat ko atupraan iti sango dagiti makilamay kan kuana. Tapno maipapas ko ti sakit tinakam ko. Iti linakam ko iti kan kuana. Helen, Ngam, saan ko amabalin nga aramitan dayta? Tano agpakita ak ijay. Sigurado adakkel ariribok ti mapasamak. Ado ti saludsod nga ibakal da kanyak. Nangruna ti kasingin ko. kaano nga ron ti panggap mo apa nagpakita iti kasingin mo, Helen? Dumtang tulat ta dayta sulitan. Ngam saan pa'y nga ita. Diyak kayat amadadael ti anyaman apang panggapag. Iso nga uray no kayat ko ti agparang ijay lamayan. Saan ko nga ramitan? Tadyak kayat amadadael dagiti pang panggapag. Addan ijay mansyon ti bangkay ni Senyor Ismael. Dayta tinadamag kaw. Naisimpan ijay ti bangkay na Marcela. Mindo, kayat ko ti mapan ijay. Marcela, Saan atap no makitak iti maudi agundaway ni Senyor. Ngam kayat ko nga andi ngayon ni Vanessa. Kasapulan na tayo ita. di kagdanag. Talaga mapanta. Iparik nata ka ni Vanessa ti pan nakipagrik nata. Iti napasamak, iti amana. Nakariing ni Manong Andro. Iso na lang, tamay may sa tinakaiturungan ti imatang na. Kuna ti doktor, adyak pakas daawan ti kasta amadlaw ko kankwana. Epekto kano day tatipan nakadisgrasya na. Kasta matendag iti agas ngar aramaten da itakan kuana.
Kuna ti doktor, nga adda dagiti gundaway anak karing. Nga maimay-mayang. Kat di na amuno niya ti mapaspasamak iti aglawlaw na. No aginggat kaano ti kasta kasasaan na. Iso ti saan ang maipasigurado kanyak ti doktor. Ibagak nga takan ko na tinapasamak kan ni Senyor Ismael. Nagrigat ti kasasaad ko ita. Nariknak nga adda pa ng sidir kanyak ni Vanessa. Itay nagsao kami. Naimbaglaangan. Tanailawlawag ko ti Bianco kat naawatan na. Ngam, tinakaskas daw. Anya ti aramidan ni Dodoy iti dayjay a lugar. Kan apay ati grupo na ti ibagbaga dagiti pulis. Anak kaengkwentro ni Senyor. Dakkel aburbor siya tinapasamak. Nakaskas daaw at talaga. Kumusta tirik na ang balasang ko? Saan anasayaat na Marcela? Jack amo na niya tirumbang aramidak. Vanessa, balasang ko. Makipagrik-naak itinapasamak iti amam. Agyaman na, Nana Marcela. Sige, isangit mo laang balasang ko. No day tati makapalagan iti marikrik nam ita. Isangit mo. Iruar mo ti saam kandagansan mo. Amok nga ado di saan may apagkinkin na awatan ka ni Papa. Ado dagiti madlaw ko nga aramid na asaan ko nga ayunan. Ngamjak maaklong tinapasamak kan ko Nana Marcela. Vanessa. Apo yan napasamak ti kastoy kan ko na. Apay ati amak pay. Vanessa, balasang ko. Adda dagiti pagteng adumteng iti biag tayo. Asaan tayo amaawatan no apay adimteng. Ngam kanayon kuma atandaanam. Atunggal mapasamak adagansan. Addalat ta sumukat apagteng apakalag-anan tirik na tayo. Dayta kumaakanayon tilaglagi balasang ko. Nasaya at tayo may kaditoy, Manuel. Diyak ko magtuloy yan. Itawan ti mangilukat iti ray daw. Ngamgaputan nagsao ka. Iso ang nagtuloy aklat na. Nagkuyog ngamin datatang kananang. Napanday di mansyon. Mateya. Manuel, anya tinamuam, may papanit tinapasamak kini Senyor Ismael. Itinapanan na lugar. Mateya. Sigun iti impormasyon anang ikaw. Bayat ti kadami ka ni Vanessa iti dadya lugar. Involved sa kanumot ni Senyor Ismael iti illegal nga aramid. Anya? Dahil tatagpay so. Kinapudno na. Nangag ko pa adag iti nakainkwentro na agrupo. Kat grupo dagiti agar aramid iti illegal. Kat karaman iti dayta agrupo di bodyguard ni Andro. Dayta nga ron tinakaskas daw. Kayat ko amamuan. Noan niya talaga ti pakainaigan ni Senyor iti dayja grupo. Kano asino at talaga di napapatay a bodyguard ni Andro anak kaengkwentro da Senyor. Mindo, kita ni Claring. Apay ni Claring, Marcela. Paliiwam ang naimbag ang amin. Nay, nakalitliday mait. Kan madlaw alaplapdan na ti emosyon na. Day tangarud kat. Saan ka di anakaskas daw? Panyagay mo tinakaskas daw dita. Maladingitan lang ni Clareng itinapasamak ka ni Senyor Ismael. Ngam, sa bali ti atapak mindo. Anya ti atapam. Ilawlawag mo man kanya.
Iti kasta, maamwak no anya ti kayat mo asawain. Saan ad ito iti pangibagaaken ka? Narigatan. Amangan no ad amakangag. Iso asaan ad ito iti pagsaritaan tamay papan iti dayta. Sa anak pa'y anapan ijay mansyon, Helen. Diyak man among kaslaawan ti ganas ko amapan ijay. Solidad, kidawag kan ka amapan ka kuma. Tas ika ti mangidanon kanya kiti mapaspasamak ijay kabayatan ti lamay. Ay, Helen. Pangaasim ko nga solidad. Nasken amaamuak no anya ti mapaspasamak ijay. Sige. Ngamsan pa'y ko mga ita, Helen. San abale, ta medyo mabayag pa'y mat, sakbay ama itabon ti bangkay ni Senyor Ismael. Apay nga awan pa'y lang datatang kananang. Kunadang agsubli damatla dagos di ti balay. Ngam apay nga awan tapay lang. Madamdama lang. Nasipngeton. Umuna arabi ti pan nakalamay ti bangkay ni Senyor Ismael. Sigurado nga ado ti makipagrik na. Kat sigurado nga dan tumat iti mansyon ni gobernador. Napintas agun daway ti panagpaliw. Iso a panagkunak. Kat adda ti madugtalak no bilang tamapanak ijay. Nasken na makapagtignayak. Saan ko apalabsen ti gundaway? Amangan no awan tong tinapintas sa guntaway adum teng kanyak. No palabasik pa'y laing daytoy. Claring, manipod simangpet kami dito'y mansyon. Adda kalatan dito'y. Di ka pa'y nakita anangan, wano uray iminum lako maitidanom. Amok amaladingitan kamet, Claring. Ngamin, saanen asabalikan ka ni Senyor Ismael. Iso, tinalikod ang naklatan ni Claring kat imadayon. Apayakas jay timpakita na kanyak. Kaguuranak nga ta. Ngam, iti anya kumaaga po. Apay kumaakag-uranak. Kat awan matidakas nga ibagbagak. Agpada kayo kaniya, Claring, asaan ang makasarita iti nasayaat, Vanessa. Loretta. Amok ka na sa ngam laglagi pa mga daak laang dito, Vanessa. Agayam ta. Kat saan ka amabalin abay-bayan? Agyamanak. Sino tinangbantay ka ni Manong mo iti ospital? At damot ti pribado a nurse na? Kan maysa, di ka kayat abay-bayan iti dayto akan ito. Amok no anya ti marikrik nam. Talaga nasakit dayto ang napasamak, Loretta. Tsak ang muno mabailak dayto eh. Kas itinakunakon, Vanessa? Adda aklaang ditoy. Saan ka abay-bayan? Kastagayam tinaglaw mo ka ni Claring. Uwan, diyak ang muno apay nga inaramid ni Claring ti kasjay. Saan mo't asigod a kasjay ni Claring? Amangan no gapo iti napasamak ka ni Senyor. Iso akas jay. Mindo, Naklaat ti amin. Gapo iti napasamak ka ni Senyor Ismael. Iso analabit akas jay ti reaksyon ni Claring. ay, sa apay la ko mga rod takas talaang agpaiso. Adayuta ka di pa'y ije balay. Asidegan Di ka agtanak na makagtangtan ijay. Nasayaat mo't na nakasangpet kayon, nanang. Itay pa'y sardam nga orayan kayo. Apay, Mateo, agdakiwas ka di anak ko. Kasapulan, nanang. Saan arumbeng agpamayanak?
Di rumbengag palabas sa kiti oras. Taamangan no ado ti mapalabas ko ama sapol gayam iti lablaban tayo. Mala, si kati makaamaw anak ko. Ngam aganad ka kumaa. Wen nanang, di kay agdanag. Ay, wen gayam. Nakita yu ka din ni gobernador di mansyon. Ha? Ne, jak nadlaw Kaslaawan mo't ijay. Kasta ka di. No kasta nga rod, nakarkaron anas kan armuarak. Sa dino nga minti panggap mo apapanan ita arabi anak ko. Planok ti mapaniji mansyon dagiti Villa Flora. Anya? Anya ti pangpanggapan nga aramiden ni Mateo. Gayem, iuliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!